to go for the counter-attack. It's your main idea. You have players for it. But if you go and create exercises with a lot of passes, where maybe they are always starting in the opposing half with the other team structure. Remember what we talked about? For a proper counter-attack to be defined, probably you should be thinking about getting the opposing team, defensive team, unbalanced. So you don't want them to be set. So this relationship between the way you want to attack and you want to defend should be made compatible. จนพระเจ้ามีไอเดียเนาะอันนี้เป็นไอเดียของคอยจนเกมบุกเกมฮับเนาะจนมือซ้อมจนพระเจ้ามันกับแรงฝึกซ้อมพระเจ้าตรงที่ว่าคอยมันสไตล์อย่างคือสมมติว่าพระเจ้าอยากที่เป็น counter attack มือซ้อมพระเจ้าถ้าพระเจ้ามันกับ exercise ที่มีจับบานสองบานจับบานสองบานอันนี้ผมเป็น counter attack ต้องใส่ความไว้ผมมีสองบานสามสี่ตัวหรือบูจักตัวเนาะต้องใส่ความไว้หรือผู้ต่อสู้ตอนพระเจ้าสองบ้านถ้าพระเจ้าอยากให้เป็น counter attack พระเจ้าต้องให้ผู้ต่อสู้ที่บ่มีบาลานซ์ตรงกองหลังบ่มีบาลานซ์คือเป็น counter attack อยู่ในเกมต้องไม่เกมเลย And so, making connections again. Ball attack, no ball defend. That doesn't mean that in a coherent way you don't get players that are not active, but they are preparing for the moment when I lose or when I win. ตรงเกมนักกีฬาเกมบุกเป็นฮับเป็นบุกเนาะต้องเป็นบุกเกมต้องพระเจ้าสอนต้องเป็นเกมต้องเป็นไอเดียของพระเจ้าเนาะสไตล์ของพระเจ้า If you think about one aspect that we were talking regarding the 4-4-2 diamond and the 4-3-3 and why I chose the same backline number with 4 players, think about it. You can choose an alternative system to go all the way, risk, but you can have that alternative system where certain sectors of the team maintain the same principles. So the 4-back will act the same with the 4-4-2 diamond or with the 4-3. Use those little aspects to work in your advantage. It's some of the things that teams talk through. จนพระเจ้าอยากใส่ระบบคือเราให้เป็นอย่างที่4-4-2แต่ว่าตัวเกมบุกเป็น4-3-3เราบอกว่าคือกองหลังโอเคเป็น4 คนเกมฮับ4 คนเกมบุก4 คนบางทีพระเจ้าเปลี่ยนกองกลางกับกองหน้าเราเปลี่ยนตำแหน่งของนักกีฬาแต่ว่าบางตำแหน่งโอเคคือนั่นเป็นอย่างนี้ตอนมีบ้าน4 คนตอนบ่มีบ้านกองหลัง4 คนคือกัน We also hear a lot, and rightfully so, about the transitions and their importance. Because most goals are actually scored from counter-attack, despite what we may think. I also like the possession game and the positional attack. It's been what we've been doing because of the players that we had over the years. But try to instill that idea in your players to don't miss opportunities. When you recover the ball, especially in certain areas of the game, that can come from your study or from things that we will discuss these days, go for it. And go for it fast. Because the moment when the opponent is unbalanced is the best time to make the attacking efficient, to score goals. เนาะในกรณีที่พระเจ้าบางทีพระเจ้าบ่อยากใส่เป็น counter attack พระเจ้าไม่เป็น possession game เนาะพระเจ้าอยากมีทีมของพระเจ้ามีบาลตลอดเนาะพระเจ้าบ่ต้องตัดเป็นความไอเดียของนักกีฬาบางทีเราให้มีพื้นที่บ้านบางทีในจังหวะนี้พอที่ counter attack ได้พระเจ้าบ่ต้องคิดว่าอันนี้บ่ถูกบ่ต้องเฮ็ดถ้ามีพื้นที่บ้านถ้ามีโอกาสเนาะยิงเข้าให้นักกีฬาเฮ็ดเลยเนาะ This is just about supporting me. I'm talking freely with you. Remember, the creating of conditions to recover the ball. Strikers, like that. What are we trying to do? Get the ball in this area to go and counter the other team. Always connected. There's an idea behind it. It's important to consider. มีไอเดียต้นมีบ้านต้นบ่มีบ้านน้องเป็นอย่างเอาในกรณีที่เราอยากใส่4-4-2น้องอยากกองหน้าที่จริงออกน้องมีเหตุผล
เพราะอย่างนักกีฬาเห็นอย่างตนมีบ้านตนบ่มีบ้านหรอกตนมีเหตุผลเนาะ Even today, I will do this. We'll talk about it tomorrow too. The tactical circulations, the patterns of play. In some parts of the world, as a generalization, there's a tendency that we think that by controlling so much the situation that it will happen in the game. One aspect that's been changing or adding possibilities to the game of football is that even when we think about the patterns of play, that we don't think exclusively on finishing and stop. I want you to take a moment to think if you've ever done it. If so, heads up to you. If not, think about this. How many times did you create tactical circulations with your team, patterns of play, where it didn't finish with an attempt on goal? How many times? And you may create different moves. Yeah, we all do. You create different patterns of play, different movements to try to score the goal. But how many times did you create a pattern within that structure to, I get here, I am the winger, yeah, the ball will come to me, and I should cross, but instead of crossing, I stop, I head back, and I restart 1-2 passes and go to another option. It's something that can add to your repertoire of your options as a coach. แน่นอนเป้าหมายของพวกเจ้าเป็นจบสกอร์เนาะยิงเข้าแต่ว่าเราทำเหมือนทุกคนเราทำว่าพวกเจ้าซ้อมเป็นเกมบุกเนาะแน่นอนพวกเจ้าอยากนักกีฬาจบสกอร์แต่ว่าบางทีบ้านเปิดปีกผมมีโอกาสเขาพวกเจ้าบอกปีกโอเคผมเป็นอย่างสั่งใหม่เริ่มใหม่เนาะแน่นอนเป้าหมายเป็นยิงเข้าเนาะจบสกอร์แต่ว่าบางทีพวกเจ้าให้ไอเดียใหม่ให้นักกีฬาบางทีถ้าเราเปิดบ้านบ่ได้พอบ้านบ่ได้ผมเป็นอย่างเราสั่งใหม่ Because if things went the way we wanted, oh, it always ended like that. With a cross, with a through pass, and it's done. But you know, when you go and look at the games, you see that how many times that those patterns that you've been coaching all week, or the assistant has prepared, how many times that actual sequence, and I don't even say the zones and everything. I'm saying the sequence between the players, the center back and the midfielder, or doesn't matter. How many times does it happen? But you are spending time doing it. So the more efficient and the more times it works in the game, the better for you. แน่นอนพวกเจ้าซ้อมทุกเกมให้นักกีฬามันมือแข็งมันบุกคือพอพวกเจ้าบุกน้องพวกเจ้าสู้สิ่งใหญ่พวกเจ้าต้องให้ไอเดียใหม่ให้นักกีฬาบางทีโอ้แต่เราเห็นเป็นที่บ่ได้อันนี้เป็นทุกเกมของพวกเจ้าแต่บางทีมันเห็นบ่ได้โอเคให้นักกีฬามีไอเดียใหม่มีไอเดียอื่น More and more, it's not something that happens all around the world, but more and more, you see this type of exercises being more short, more simple. Instead of using the full 10 players of the team, passing, all structure, all decided beforehand, and the players are not actually executing within the exercise something that is made as an option for them. So this relevance of making as simple as possible without losing what you want to achieve. เราแนะนำพวกเจ้าแน่นอนต้องมีโปรแกรมต้องมีไอเดียแต่ว่าเราแนะนำบุต้องเห็นยากสำหรับนักกีฬาบางทีบุซ้อมบางอย่างพวกเจ้าบุใส่10 คนหรือ20 คนหรือจับนะครับเป็น22 คนบางทีพวกเจ้าใส่ที่กองหน้าพวกเจ้าใส่ที่กองกลางหรือพวกเจ้าสอนไอเดียใหม่ให้นักกีฬา We will dive deep into set pieces on the final day. As a broad number, not to be focused on one, we will talk about numbers later. 25-50%. But we need to consider many things here. Are the penalties being counted or not? Because that makes a huge difference when you talk about goals. But the exploring of set piece situations. How much time you devote on that type of work? But on valuable time, some of you are players. As a coach, we know some of the exercises are most difficult to approach because it's more stop, play, stop. And then there's always that 1 or 2 players that start to goof around. But these are opportunities
that the top teams are not letting them go. They are trying to make the best out of it. คือเซตพีซในปัจจุบันนี้เป็นรายละเอียดบางที่เป็นรายละเอียดน้อยแต่ว่าเดี๋ยวนี้มันสร้างขนาดใหญ่เซตพีซแน่นอนพอจบต้องมีไอเดียต้องมีแปลนสอนให้นักกีฬาเรียนเป็นเซตพีซ And I forgot about this. The idea here, even more important, is that when you coach the set pieces, that you prepare the other phase of the game. And sometimes not all of us do that. When you are creating an attacking corner kick, and you put your players in the positions they are supposed to be, how much time do you actually practice if the goalkeeper gets his hands on the ball, or the ball is kicked away? Which players are responsible to cover which areas of the pitch? Preparing always the other phase of the game. And the same goes to the defensive setup. It's not just about putting the players there, high line, medium line, low line. It's not just that. And wash your hands. Once the ball is won, who runs where? If my goalkeeper gets the ball in his hand, where am I supposed to go to try to get the opposing team off balance? แนะนำอีกอันนึงตอนพอจบซ้อมเป็นเซตพีซต้องสอนtransition ป้องกันเนาะถ้าเซตพีซเป็นเกมบุกเนาะถ้าพอจบยิงบุกเข้าเนาะถ้านะครับจากบ้านพอจบเสียเนี่ยพอจบต้องการอย่างจากนักกีฬาหรือถ้ามันเซตพีซเป็นเกมฮับเนาะตอนพอจบได้บ้านเนาะพอจบสิติดจากใดเป็น counter attack ว่าหรือสักไม้เนาะ I'm not a crazy data guy. I just don't want to be misled. And you can imagine, working where I work, the amount of people trying to add information to my coach or wanting to work for the federation, whatever it may be. And imagine that I don't know how these statistics are compiled. And I would accept anything that's been told to me. That's why I try to bring some things to you. I don't want you to know all these numbers. But the fact that you know that they exist might make you more knowledgeable. It will become a strength that you have. Long throw. What's a long throw? A long throw for you might be 5 meters different from me. But when they are evaluating these things, they have to be objective. 20 meters, and inside, it has to finish inside the opposing box. Just an aspect. Look at the number of long throws per game that's been increased. Listen, in terms of numbers, it's incredible. It's the Premier League. Under 1 per game to 3. This is not, we're talking about average. Now imagine some teams that every time they get the ball, to add to your options. It's a trend. ในกรณีนี้เนาะอันนี้เป็นโน้ตนมคือกันผมบันทึกในปัจจุบันพอเจ้าเห็นลงฟลูเนาะตอนพอเจ้าเห็นดัตต้านี้พอเจ้าตรงบึกรายละเอียดเนาะลงฟลูเป็นย้อนบ้านเนาะเป็นอย่างจักเมตร5 เมตรว่า10 เมตรว่า20 เมตรว่าอันนี้เป็นรายละเอียดที่พอเจ้าตรงบึกที่พอเจ้าตรงพอใจเด็กพอเจ้าเห็นได้เนาะปี2020จะบอกว่า1ตอนนั้นแต่ว่าในปัจจุบันนี้ก็ได้กว่า3 เท่าเท่านั้น Don't worry about getting this information. If you want, if some of you want just one, doesn't matter, you talk to me. I will compile the websites with the links and I will send it to you so that you study in your own time when you are at your own environment. ถ้าพอโจสนใจแต่ถ้าคืนนี้พอโจสามารถทำเราได้เนาะเดี๋ยวเราส่งลิงก์ให้ This is happening. Trend. The number of free kicks, it's going down. There's been some speculation that maybe it has something to do with referee decisions, how they approach even with the help with VAR. So they tend to let the game flow a little bit more because they are more safe with the support that they have. But this is happening. And it's been going steadily. So the opportunities that you have are dropping. And when you look, no, you need a free kick. No, can you show the free kick, please? No, I need a free kick. You know, and zone สุดท้ายเนาะอันนี้เป็นตัวพอโจครับเนาะพอโจเห็นว่ามันแต่ที่มันประมาณ8ตัวนั้นเนาะในปี2008แต่ว่าในปัจจุบันนี้มีแต่ประมาณ4
รุดเป็นประมาณ50%และพอเจ้าต้องเข้าใจว่าเป็นอย่างหนึ่งแบบนี้บางทีมันเกี่ยวกับกรรมการเนาะบางทีกรรมการผู้เป่าแล้วหรือเป็นมีreason อื่นๆเนาะ Less free kicks, but closer to the goal. Less being scored. Here. The final third, we are talking about the final third, opportunities to try to get to the goal. But and the distance has been lowering, so they are being signaled much closer to the opposing goal. But look at this. 18.8, call it 20%. Only 20% of these free kicks are being shot directly. Teams are more and more looking for combinations, strategy within the free kick instead of going for the ball. We will go over with people in the coming days. รายละเอียดกับฟรีคิกเนาะแต่คิกเขาเจ้าเอานักกีฬายิงเลยแต่ว่าเดี๋ยวนี้มันก็คือเขาเจ้าว่าเนาะภาษาอังกฤษเป็น combination เนาะเดี๋ยวนี้เขาเจ้าส่งบอลให้ผู้ที่2หรือผู้ที่3เนาะเขาเจ้ามากับไอเดียใหม่อันนี้เป็นบันเต้เนาะเป็นเนื้อหนังของบันเต้ในปัจจุบันนี้ I had a big responsibility in coming here. For me, it could not be, as I see life, about coming here and talking about Guardiola, Mourinho, Klopp, whoever else, big name coaches, doesn't matter. For me, the education that you need to know, because you are here and I am here too. This talks about the average, of how the overall game is going. And that's a mission that I have towards you in coming here. เนาะแน่นอนพอเจ้าต้องเข้าใจเนาะถ้าเขาเจ้ามีตัวเลขเป็น5เนาะบางเกมน่าจะเป็น10บางเกมเป็น0เนาะพอเจ้าต้องเข้าใจอันนี้เนาะเพราะฉะนั้นทุกๆเกมมี5หรือมี4เนาะ Sometimes when you talk about percentages a bit, but what does that 20% mean? That's why I also left the part of the text. We are talking about almost 8 free kicks, top 5 leagues. Huh? This is Germany, France, England, Italy, and Spain. And out of 8 free kicks in that zone, only 2 are shots. What are they doing on the other time? Okay? And if they are doing it, probably there's a reason. Since the study of the game has improved so much, the scouting has improved so much, the possibilities have improved, I doubt, surely you do too, that this is happening by chance. That they are doing this to their disadvantage. No, surely not. คือในปี2008โดยมีฟรีคิกในช่วงสุดท้ายเขาเจ้าให้มามีประมาณ25เพราะเกือบ30%นักกีฬายิงเลยแต่ว่าในปัจจุบันนี้บางคืออีกหนึ่งเนาะอีกหนึ่งอยู่ประเทศฝรั่งมันก็ฮอด15%เนาะหรือเป็นอีกเป็น17-18%แต่ว่าพวกคือเก่า Okay. Also, when you talk about decision and execution within the game, more room is being given to the players, especially when you take the knowledge that you will also learn from skill acquisition, not constraining so much the player that you can only do one thing. That availability of options has been improving also the game, even within the respect of the overall principle that you might have for that tactical mission of the player. And also this idea. I don't know if you think this way. I just challenge you. There's always that discussion. Oh, back in the day, those were the days. Especially former players who learned more than the rest. Oh, those were the days. I also loved growing up watching all those players, incredible players, Milan, Barca. I wish I was that young again and we were back then again. But if everything that you learn about game intensity going up, the distance the same, higher numbers of sprints, higher number of high-speed running, the time that the players have to execute is going down. And you still have those incredible Bernardos and everyone that you want, the De Bruynes that you want to call. But the space and time have been decreasing impressively. So you also need to let sometimes the players take that room to develop their play. Good luck. เนาะ พระเจ้าต้องเข้าใจว่าบางทีมันบุคคลเนาะเปลี่ยนตลอดเนาะ
แน่นอนพอโจต้องมีแผนพอโจต้องมีไอเดียพอโจต้องสอนให้นักกีฬาพอโจต้องอธิบายให้นักกีฬาพอโจต้องแก้เนี่ยต้นมีบาลต้นบ่มีบาลต้นมีเซตพีซต้องมีเกมบุ๊กเป็นฮับเป็นบุ๊กแต่ว่าสุดท้ายเนาะนักกีฬายังเป็นมนุษย์คิดเองอย่างไรให้นักกีฬาเป็นฟรีน้อยๆแล้วก็บางทีเรามีไอเดียตัวเองบางทีเราใส่ได้เนาะอันนี้พอโจก็ต้องยึดนักกีฬาให้เป็นเนี่ย Instead of you getting your players to do the football actions, we are talking about the passing, the dribble, the actual actions in a closed way that you actually might think is the best. It's more about what's your idea, what's the behavior that I want for that player, and leave room for him to, or her to accomplish it. Because every player is different, and sometimes players can do things that we don't even imagine. Surely you have been through it. I have been through it. To be in training with those players and seeing them come up with things and you say, wow. As long as the idea is being achieved, room. แน่นอนพอโจต้องอธิบายแรงของพอโจให้นักกีฬาแน่นอนพอโจต้องอธิบายไอเดียของพอโจให้นักกีฬาแต่ว่าไปอยู่ไหนเลยเป็นนักกีฬาบางทีนักกีฬามีคุณภาพบางทีนักกีฬามีไอเดียใหม่ผมไม่ว่าเราไม่ให้ตามแผนเราให้ตามแผนแต่ว่าเรามากับไอเดียใหม่สุดท้ายพอโจเห็นว่าโอ้อันนี้เป็นไอเดียที่ดีเนาะเดี๋ยวพอโจมากับไอเดียใหม่มาจากนักกีฬาผมต้องเป็นว่านักกีฬาต้องเห็น100%ตามที่พอโจอยากได้ว่าอยู่ในด้วยเป็นเราที่คนที่ตัดสินใจ And more, it's also with the evolution that you contribute to, also the players, they want that freedom. They want that freedom to play. Not because trying to do in a way, no, but to achieve a given tactical outcome. นักกีฬามีความสุขตอนมีอิสระแน่นอนต้องมีแผนแต่ว่าเราต้องมีอิสระด้วยกัน Another thing that I thought about bringing FIFA reports, AFC reports, Champions League reports, for me the idea is simple. The tactical flexibility that you have been listening to over the past years is something that is more and more in line these days. In that seminar that I talked to you about, even Mourinho expressed it. These days, more than the game model is the options that I have that I can change things within the game and my players are able to adapt to it and correspond. We are increasing the toolbox at our disposal. Sometimes we have a tendency to think that we need a lot of time to work on our one idea. If you really start to think, how much time do you need to implement your game model? 1 week, 2 weeks? The way we usually hear it's months. You know how we are. When we reach the middle of the season, the team is still improving. We still need some time to reach our way of playing. But when you think about it, the more basic, clear and simple your idea is, the more easy it will be to put in place. เนาะต้องมากับไอเดียแต่ว่าผมเป็นแต่ไอเดียอันเดียวผมมีแต่แพลนอันเดียวตรงนี้ไอเดียหลายๆเราสอนไอเดียในนักกีฬาบางทีให้เป็นดีกว่าถ้าพวกโจมีไอเดียอะไรแต่ว่าเป็นไอเดียที่ใช้ในเดินได้มันบ่ยากว่ามีไอเดียอันเดียวแต่ว่ายากพูดสำหรับนักกีฬาบางทีนักกีฬาให้บ่ได้หรือใช้บ่ได้ Not periodization, not the fitness that I know you've had experts to, but this idea that the intensity has been going up and this understanding of what the consequence should be to the training session in terms of intermittent intensity efforts, maximum intensity efforts, and recovery. And that has got to be coached throughout the week. เนาะพอโจต้องใส่ความเข้มข้นต้องมีการฟื้นตัวทางนักกีฬาอันนี้เป็นรายละเอียดที่พอโจต้องใส่คือกันจนพอโจซ้อมเรียนแข่ง The more synchronization of play there is, the less demanding it is from the players. The more I know what's going to happen, or that I have a bigger chance of knowing what's going to happen, what my teammate is going to do, I spend less energy covering either on the inside of the center back or on the outside of the center back. And
teams are doing this. ตอนพ่อโจสอนไอเดียแพลนอันนักกีฬาไม่ต้องคิดอะไรพูดเรารู้แล้วเราต้องเห็นอย่างเรารู้แล้วมูเราสิเห็นอย่างเราไม่ต้องคิดอะไรพูดถ้าเราคิดอะไรเราเสียเวลา Not to sell you my game model, my idea, like I said this morning, but the rhythm. The rhythm is very important. There are teams that can do the same number of passes, the top teams that we are talking about, with that approach that I receive the ball, I control it, I wait for pressure, and I play it. And it takes a little bit more time than constantly moving it around. But the rhythm is something that's been differentiating some of the teams, and I will show you also in the slide. สถานมันเกี่ยวกับความเข้มข้นที่พ่อโจใส่อยู่ในเกมกับความไวคือกันบางทีมบ่ใส่ความไวเนาะมีแต่จับบอลถ้าผู้ต่อสู้มาบีบเลยแล้วหลังจากนั้นส่งบอลหรือบางทีมมีแต่จับบอลส่งบอลใส่ความไวอยู่ในเกม We had the players to do it. Now, I could see this happening. Really too sure. I could see it. It creates many problems for the opposing team. And sometimes it's about me playing, play back, just like you were in the rondo. But just by doing this, and the ball doesn't stop, the defenders at least need to do this, and this ways. This demands a lot. And there's a moment, if you do it often enough, and that's the moment when the ball goes through. Okay? It's something that's being restored very well these days. เราไม่มีประสบการณ์กับทีมสัตว์โปรตุเกสเรามีนักกีฬาที่มีประสบการณ์หลายและที่มีคุณภาพเรารู้ถ้าจับบอลส่งบอลใช้ความไวได้ไม่มีปัญหาแล้วให้ผู้ต่อสู้เหนื่อยหลังจากผู้จักกี่นาทีเนาะเป็นคือผู้ต่อสู้ของเราเนาะเป็นคือยอมไปบ่ได้แล้วเรามีคนที่ว่าส่งบอลยิงเขาจบเลย Doing this with players without good quality on the ball, it's not that advisable. แน่นอนถ้าอยากเห็นแบบนี้ต้องมีนักกีฬาที่มีความไวที่มีคุณภาพ But I needed to approach this as something that the top teams, the ones that can, and if you are in that position, maybe it's something that you can integrate with your work. As you see, passes per minute in possession. It's something that I think it's very important that you evaluate in your game model, and we will talk about it. How fast is the ball circulating per minute? And you can count it easily. You don't need no NASA rocket science software. And you see a tendency for the best teams, obviously higher quality players, but you see the type of teams that do it and the success that they are getting. อันนี้เป็นคือรายละเอียดที่ทีมอยู่ใน1 นาทีอันนี้เป็นลาลิกาเนาะอยู่ใน1 นาทีพระเจ้าส่งบอลจากเถื่อเด็กพวกเจ้าเห็นทีมที่ดีเนาะที่มีคุณภาพคือบาร์เซโลนาเรอัลมาดริดแอตเลติโกเนาะส่งบอลได้กว่า15 เถื่อต่อนาทีเนาะ For those teams without that quality we were talking about, on this side, as we go up, we talk about the rhythm of recoveries when we don't have the ball. This is something important to go about it tomorrow. But you see that even those things that might not get that, we are talking about 2 passes per minute, it's a lot, but you see that even when without the ball, that rhythm of recovery, the volume of recoveries that we do. นี่เป็นเกี่ยวกับความไวที่จนบันเซียพระเจ้าใช้เวลาจนสั้นได้เนาะรีบเลยเอาบอล Important. We will talk about it a lot tomorrow. For me, it was an eye-opener these past 5 years to explore the outside game. We can talk a lot about going inside, outside, a track inside to go outside. There are many options, but when it comes to the outside aspect, cutbacks are providing fantastic opportunities to reach to score goals. Much more so than the crosses, but it's incredible. You will see, I guarantee. We are talking about instead of I'm a winger, the ball is there. Instead of crossing the ball to the first post, second post, that pass back, that cross back. It's just for the ball, the area enters, the box enters. How can I explain it in a different way? Imagine this is the goal. This is the goal. The idea is not the ball to be crossed. The
is that when you reach that zone, that you pass the ball back for the player that is coming from. คือในปัจจุบันนี้เนาะตะกี้มีแต่โยนบ้านเนาะปัจจุบันแต่ว่าในปัจจุบันนี้พระเจ้าต้องการนักกีฬาเข้าโซนสุดท้ายเราส่งบอลหากงบางทีเป็นกองกลางเนาะบุกเลยแล้วก็มีเลยเนาะเพราะเป็นปัจจุบันเนาะ More and more, it's important, even when your exercises, to create that almost unconscious capacity that the players have to read the cues between themselves when the moment is to take the ball as a striker and the one that's putting the ball back. Something important. Here. แน่นอนอันนี้เป็นพวกเจ้าต้องสอนนักกีฬาเนาะพวกเจ้าต้องการอย่างจากนักกีฬาเราเข้าอยู่ในโซนได้เราอยู่ในโซนนี้กองหน้าเราต้องเฮ็ดอย่างเราต้องเอาบอลอยู่ใส่ This is not something that I know that there's a lot of data in, that I can show in numbers this sentence. But this guy is one of the good ones in terms of video analysis and data analysis. And given that it's something that we also used to do, that you also know when we talk regarding the half space, but I just wanted to bring this picture that he published because it's incredible how effective this is. It's incredible. And even though it's a cross, even though it might not be there are many possibilities for the defenders to take. This ball, especially when it's passed back, player here receives and crosses to the second post zone, it's very difficult to defend. Very difficult to defend. I don't have the data to show you. You just have to trust me on that one, or maybe try to search on some of the videos and start to look at this as well. ในกรณีนี้อันนี้เป็นอย่างเนาะที่เราได้อธิบายคืออันนี้เป็นสไตล์ใหม่เนาะผมเป็นโค้ชบ้านที่พูดเดี๋ยวนี้พระเจ้าอยากโค้ชบ้านแต่ฮาสเปซเนาะอันนี้เป็นแค่ที่อันตรายสำหรับฟุตบอลถ้ากองหน้าเนาะ When we talk about the inside game, not only to get the ball in and out and explore other situations, the value of through balls. Tomorrow, you will be surprised to see how important they are. And maybe one of the reasons why so many coaches in the modern game opt for wingers with the opposite foot. And maybe they should do so. Many people talk, hey, no, there are no more wingers that cross the ball and everything. But maybe there's a good reason for it. Think about this, through balls, very valuable for the game. รายละเอียดนี้เราเสียอธิบายคือเป็นอื่นเนาะเป็นอย่างนั้นทุกสิ่งทุกอย่างในเทปในปัจจุบันนี้มีเหตุผลเนาะเราเสียอธิบายคือเป็นอื่น But I cannot prove that this is because of what we will talk about tomorrow. Obviously, these companies make you believe so, and I think so too. The fact that there's been a lot of knowledge put forward regarding the expected goals. This has been happening, and it's impressive if you think about it. We are talking about the average shot distance. So, imagine here, 15-16 season, okay? You go from way back to nowadays, 23-24, doesn't matter. So, here to here, and you see that the average shots of all the league, all the teams, is going down. Look at these scenarios about 18 meters, sometimes close to 19 meters. The average shot distance is going down incredibly. This is a big trend in the game because the evolution of the data has shown almost irrefutably that you gain much advantage just by moving 1 or 2 meters in terms of shots. Sometimes it's better not to take it and look for a different option in the attack because it will be more effective. And this is something that is happening worldwide. นี่เป็นแนวโน้มอีกอันหนึงที่พระเจ้าเห็นในประเทศในปัจจุบันนี้10 ปีแล้วเนาะเขาเห็นเป็นนักเตะนี่แต่ประมาณ18-19 เมตรเนาะแต่ว่าในปัจจุบันนี้เป็นประมาณ16 เมตรเนาะเป็นยังเพราะว่าสำหรับตอนสร้างโอกาสเนาะบางทีเดี๋ยวนี้เป็นไอเดียของโค้ชเนาะว่าให้นักกีฬายิง
บางทีส่งบอลอีกเท่านึงหรือเข้าในเรายิงเลยถ้ามีโอกาสเข้าในถ้ามีพื้นที่ว่างใช้พื้นที่ว่างยิงเนาะ Coaches are not crazy. They are doing this for this is all the teams. In these leagues, it's all the teams. You are talking about average. อันนี้เป็นทุกลีกเนาะผมเป็นแต่อยู่อังกฤษหรืออยู่ฝรั่งอันนี้เป็นทุกลีก Brentford is usually known for being very much data-driven because of his owner, because of his history in terms of the way they approach the market and everything. At least they promote that they use data a lot. It might not be a coincidence that this value happens. We are talking again about the average shot distance, 13 meters. Okay, 13 meters. We are talking about inside the box. Imagine the radius that you are drawing, because the value is way bigger. อันนี้เป็นรายละเอียดของทีมเนาะอยู่พรีเมียร์ลีกคือ Brentford เนาะเข้าอยู่ใน14 เมตร 13 เมตรสุดท้ายหลังจากนั้นเขาจะยิงเนาะถ้าคือทีม Brentford เป็นทีมที่มักใส่แต่ตาลายเนาะเขามีเหตุผลเป็นอย่างไรนักกีฬาพยายามเข้าในเลยแล้วก็ยิงเนาะก่อนยิงบอล Might not be too much interested in that, but here we are actually talking about the median, not the average. And there's a difference. We are talking that 50% of the shots of each team were done within this scope. Okay, so we are talking about all that. And you also see the margin. Before we talked about 18 meters, 16. ตะกี้เป็นประมาณ18 เมตรเดี๋ยวนี้ทีมคือIpswich เป็น 16 Brentford พอ 13 I won't be able to cover everything. I raised the white flag right away. But to connect you with this information, the long shots percentage is dropping. Should we go all the way to this side? I don't think so. There was a period 5 years ago when I started going into these numbers where I thought, don't shoot. But the truth is that you also need sometimes when the other team, 6 players, 5 players, you might, it's not about necessarily getting the goal. It's about putting them under pressure. Or maybe a corner, okay? And that doesn't come in the data. But sometimes you might need that to happen. Instead of the goal, I want a corner, I want them to feel that they are under threat, instead of just passing the ball. เนาะคืออันนี้พอเห็นได้เนาะนักกีฬาคนนี้ได้ใหญ่แล้วแต่ว่าอันนี้คือการมีเหตุผลบางทีในปัจจุบันนี้ผู้ฝึกบ่อยากนักกีฬายิงบางทีอยากนักกีฬาสร้างโอกาสบางทีได้มีฟรีคิกได้มีคอร์เนอร์คิกเนาะหรือให้บอลเข้าอยู่ในโซนเนาะ I put here smartly build up from the deck. More and more, even this is another aspect, the fact that there's maybe a tendency here that less passes are being made one touch, which is a bit counterintuitive because maybe with the less space and time, players should be doing this more. But it seems that the quality of the decision, they are opting for more safe even within the risk, if I can get my point across. But here, what I actually wanted to tell you is this evolution, I can't run away from it. I make a joke about the goalkeeper, but this rule change impacted tremendously the game. Even in terms of the way you approach it. Technically, how you build up when you attack, and how you defend under pressure on the opposing team. On this was about Ederson joining the City team, and the moment goal kicks were allowed inside the area, and the pass completion. They now feel like they are better players than the strikers, goalkeepers these days. But yeah, they are passing the ball. They started in a situation where there's no pressure, and they are being more and more involved. อันนี้เป็นรายละเอียดของนะครับเนาะโดยสองบาทเนาะแต่ที่เกินพระเจ้าให้เป็นโกลคิกเนาะนักกีฬาเข้าอยู่ในโซนก็ได้แต่ว่าในปัจจุบันนี้พระเจ้าเปลี่ยนเป็นปี2019เนาะพระเจ้าเริ่มโกลคิกอยู่ในโซนได้เนาะ
นักกีฬาเขาอยู่ในโซนได้เดี๋ยวนี้พอเขาเห็นมันนักกีฬานะครับใส่ทีมได้เนาะสมบัติได้เถอะทุกนั้น Now they are playmakers. From 13, 14 until now, just the average pass length of the goalkeeper dropped from 40 meters, obviously. They were there to do that, to kick the ball away. And they were always under pressure. Nowadays, 10 meters is a lot in terms of the average length of each pass that he does. It's something that you either are applying it, at least it's an option that you have, or you can explore it with the opposite teams. เนาะตะกี้เราเห็นมาจนนะครับสมบัติมันได้กว่า 40 เมตรแต่ว่าในปัจจุบันนี้บวก30 เมตร And this, just to show you, in 15, 16, this was the successful goal kick locations of the goalkeepers. And how it's changed to these days. The difference in the colors is purple inside the penalty area, red outside. Look, the possibilities that have opened to coaches, and coaches are making the most of it. Not like myself in this idea that I'm proposing to you, where I want my center backs out of the whole area, but it's something that has been used a lot generally. นี่เป็นต้นนะครับสมบัติเนาะใน10 นาทีนั้นเป็นปี2015เนาะผมจะเห็นรูปสีแดงเนาะยิ่งใหญ่เนาะแต่ว่าในปัจจุบันนี้ปี2024ค่ะ2025ก็จะเห็นมาก็จะมาสมบัติใหญ่ๆมันก็เก่าแล้ว Number of passes is increasing in our own half. It's a trend that we need to know. Always think about this. It's not for you to do. Even if you don't, it's not about you wanting to play like this in attack, but maybe you can use it to pressure the opposition, because this is increasing all over the world in the best leagues and the others. คือในทุกๆที่เขาจะให้มาในปัจจุบันนี้เขาจะมาสร้างแบบอยู่ส่วนตัวเองเพราะวิวก็ลืมจากนะครับเนาะก็คือเราตะกี้เขาจะมีแต่โยนบอลเข้าอยู่ในโซนของตัวสู้แต่ว่าเดี๋ยวนี้เขาสร้างโอกาสจากโซนตัวเอง However, there's also a trend, and you see it more often than not, that shorter passing generally ends up in more errors that lead to shots against you. So, as you see the percentage of long balls dropping, so as more shorter passes you play, more errors leading to shots, because you are increasing the risk in terms of your play when you are talking about playing from the back. เนาะแน่นอนถ้าพ่อโจ Notice. ถ้าพ่อโจบุญยนบ้านน้องผู้ใส่บางเงาบางทีถ้าพ่อโจสมบัติได้เชื่อมีโอกาสพลาดเนาะหลังจากพลาดตัวสู้มีโอกาสยิง It always seems obvious, but sometimes when you look at a number like this, it creates an impact. Teams with shorter passing usually tend to lose the ball closer to their own goal because they don't kick the ball away, but it might create opportunities to be explored. That's the importance of the connection between how you defend and how you attack. แน่นอนทีมคือแมนเชสเตอร์ซิตี้หรืออาร์เซนอลผมมาใช้บางเงาแต่ว่าถ้าผู้ใส่บางเงามีโอกาสเสียบามีเขียนอะไร However, the better the coach you are, or the players that you have, you can be this side. I would love to be in this side. They don't grant that those many errors as on this. I'm talking about a trend, a tendency, an average that is happening, but you still have teams that do it, and it's fantastic. เนาะอันนี้เป็นแนวเนาะแน่นอนแต่มันโมเมนต์ทุกๆทีมที่เป็นนี้เนาะแล้วมันก็จะให้ทีมส่วนใหญ่อยู่แถวนี้แต่ว่าทีมที่มีคุณภาพเนาะเขาจะเอาใส่ใบเงาเลยคือแมนเชสเตอร์ซิตี้คืออาร์เซนอล When we are talking about the defensive dimension,
this is a little bit a concept that I didn't practice it much in training. We talk about it as the counter. And sometimes it's like the terminology we were talking about that just adds to the confusion sometimes in the game. But we are, or the learning of the game. But it's the idea that you can actually prepare your team in some exercises that lose ball, react, and go for it again. You know? Because it's logical that the other team, when it recovers the ball, it might lose its balance because it wants to go for the counter. It's an amazing opportunity. It's easy to say, but it's a good opportunity if you can get the ball back again and go at it. In terms of practice, it demands a little bit in terms of the duration of the exercise, but it's another option to think about. อันนึงที่เป็นแนวโน้มในวันนี้ในปัจจุบันนี้เราอันนี้เป็น counter to counter เนาะบางทีตอนทีมของพวกเจ้าเสียบ้านผู้ต่อสู้เริ่มกับ counter attack แต่ว่าไอเดียไม่เป็นตอนผู้ต่อสู้ counter attack พวกเจ้าบีบเป็น counter pressing เนาะเอาบ้านเลยแต่กับพวกเจ้าเริ่มกับ counter attack เป็น counter attack มาจาก counter attack Incredible. I don't think I will be able. I'm a little bit concerned that the weather won't work with us and the lights and everything. So I probably won't do it with the players. If you don't, I leave you the idea of, okay, we should always try to recover the ball fast. That's the best way to avoid problems closer to our area. But practice or think about the possibility of your game model, adding to your game model. If I can get the ball back quick enough, what's the preventive measures? What do my players do? For instance, us, I didn't show you this morning because I'm not sure that we can practice today. We don't want our back line to push forward. No. Lose the ball. Whoever is close presses, especially if it's middle line or the front line players. But my back line, back, always the back. Always take care of the back. Remember that my goalkeeper doesn't leave the penalty area, the box. So I don't want them to push up or to risk going for the offside. Back. Game time. The better you are, sometimes we had players that could do, while they were dropping, they could condition at the same time the attacking player. That's a top level that it's not easy to find. Where sometimes the opposing player is dribbling the ball, but just by the fact that I do this, or just simulate that I do this, it makes him stop a little bit, and I'm gaining time for my midfielders to come down. ในกรณีที่พวกเจ้าบันเซียเนาะเป็นผู้ต่อสู้เริ่มกับ counter attack พวกเจ้าต้องคิดก่อนไพ่บีบไพ่พอบีบอยู่ในทีมของพวกเจ้าเนาะไพ่กับตำแหน่งไพ่พวกกับตำแหน่งคือสไตล์เราไม่อยากกองหลังบีบซุนเนาะเรามากองหลังป้องกันโซนตัวเองเนาะแล้วแต่สไตล์ของพวกเจ้า Create this idea of take the time away. Take the time away from the strikers. Okay, you get back, but close to your area in the final third. It's not about. No. When you force that pass back, you go. Read them. Take the time. Put them under pressure. They hate it. You know it. You played it. You've seen it. แล้วในนั้นพวกเจ้าสำคัญสุดให้กองหน้าของผู้ต่อสู้เสียเวลาถ้ากองหน้าเสียเวลานักกีฬาของพวกเจ้าเก็บตำแหน่งได้และบางทีตอนเสียเวลาเราจะเสียบอลอยู่อย่าง An aspect that I didn't touch today, I just showed you. I left you with the idea, the visual, and tomorrow you will see why. The protection of the most important zones of where they can hurt you. Once you know about it, it will be very hard for you to go back to your clubs and not change some things.
which zones of next to my goal, no matter how logic it may seem, which zones I should take on. And if you practice it, at least you guarantee a bigger chance that your players will be there. And it will be harder for the opposing team to exploit it. อันนี้เป็นอันหนึ่งที่เราสอนเป็นผู้อื่นเราซีอธิบายกับพวกเจ้าตรงอันส่วนใดเป็นส่วนที่พวกเจ้าตรงป้องกันเป็นส่วนที่สำคัญหลายสำหรับพวกเจ้า See that? Connected with the build-up from the back, with the short passing and everything. This is happening. Look, for this class, my focus was to bring you many years of numbers that represented not just what happened last day or last week then. Tomorrow we will go to that. But now you see the goal-ending high turnovers. We are talking about recoveries that the team does in the opposing team half. And the number has been increasing, and there's a relationship to the style that the teams are more or less playing from the back. เนาะอันนี้เป็นตอนทีมยิงเข้าตอนได้บ้านอยู่ในโซนของตัวสู้เนาะเพราะว่าเป็นอย่างเพราะในปัจจุบันนี้อันทีมมันบีบสูง This is goals. I know I've been there. 0.15, what can I do with this? But this is talking about the average number of goals per game that resulted from high turnovers. Don't think about that number, but think about in a series of matches, what would this represent? You are talking about doubling the number of goals that have happened because of recoveries up the field. Okay? We're talking about goals, not shots, goals. Where it hurts. Okay? อันนี้ขึ้นเป็นประมาณ 100% You see that I'm reaching at a time, so I'm choosing carefully where I want to go. It's something that we have done. And I finish here. I know there was the other option, like I told you, to bring here inverted fullbacks and everything. I made the bet that maybe you have heard or seen about it. Sometimes that doesn't happen because of a big idea of the coach. Sometimes he doesn't have a different player. Sometimes he may come with a logic. Sometimes you just put an inverted fullback, not because how you want to play, but because of the winger. We have 4 minutes, so I'm okay to talk to you about this. When I got to Lao in Portugal, the best teams played against each other. And there was a Benfica Porto. Mourinho is now in Benfica. The situation is not good in terms of the table. He couldn't lose the game. I didn't see the whole game, but I watched his remarks after the game. And you can envision it, what he is saying. Against a very good winger that Porto had, 1v1, cutting inside. He brings the fullback from the bench with the inverted foot. He's not even a fullback, he was a former player of mine, a center back. But just for the fact that his strong dominant foot was inside, he's coming, he's inside, he's more confident. Even this aspect might condition the approach you make to one game or with your game model. If you have any questions, you can talk now or later. I hope at least some things resonated with you. เนาะแน่นอนเราได้อธิบายหลายอย่างแล้ววันนี้เนาะและมีอีกหลายอย่างที่เรายังอธิบายคือในปัจจุบันนี้น้องๆเป็นไซส์เป็น inverted fullback เนาะแต่ว่ามันเบอร์หนึ่งเวลาพอเบอร์สองบางทีอันนี้พอเจาคุยแล้วมีแต่วันนี้เราอยากอธิบายหลายอย่างที่บางทีพอเจาไม่เคยคิดแล้วอยากพอเจามีไอเดียใหม่ And I just wanted to say a few words before we go into the practical section. It's hard for me. It's even harder for the players that we will have different language, different exercises never done. I will try to the best that I can. Today the exercises are simpler. There will be some time in between the transition. Don't get too much bored. Try to reflect, criticize what's being done, what you would do different. If you want to ask questions afterwards, let's go for it. I'm open.
It's not the best exercises in the world. It's just to pass an idea. And we will do something different in this course. We will try to show every day in a small meeting with the team. I will show a basic setup of the exercises that we will do when we get there, so that when they go onto the beach, they know what is expected of them. We will videotape the session. At night, I will try to go through the session and cut some clips, and we will discuss it 5-10 minutes tomorrow, and with the players themselves. So that these 3 days, we build an idea. I hope I not screw up the idea of all it, but I will, let's see how the players react to it as well. Let's go. Alex, one question, Alex. Alex, one question. One question. Yeah, Alex, yeah. I thought it was you. If I may, thank you for sharing your experience and your knowledge that you gain building up the game model with the Portuguese team, which is a process that you are sharing with us. Please just say. So my question will be, you mentioned about timelines to achieve from start to end. Based on your experience, after how long did you start to feel the change effective? I'm not sure you will. Sorry.